uyocela uxolo phako my friend okanye ngizakusangenkani. Hotman yami kanjani? Why nonibhekisela phansi? Ngokuthini kuwe? Wokufuna siphendule singayaziyo. Yasimbona bra wami Nah, no just fumelani. Khama ndikuvulela umnyango ndikukhuphe ngathi unenkani. Man elifile ntwana sidubulela kule trance. These kids are only 16 and they drink like fishes. How do you sell alcohol? Hey, mind your own business. Don't stress. Ngengazokwenza next. I'm so worried about your mother. Shame, I'm sure nguyone stress. Bethu khawuyeka ukuphendulana nama oledi pasi plan. Hey, bamba puniyeke ndishayi 69 for tech. Hela izobona mfethu la ngumuntu ofile yaphezulu. Kasi ujiya man, phi kodwa niboni negazi. Fethu ngusinothu uyaphila indithethela phansi. Ngakhabe ndifonele iambulance izomphutuma fast. Yima, lo muntu akafuni indidibene namahati. Ngisfonele uqueries fast soza ngayenzi plan. Expert Hotman yami usinothu udutyulo walahla ngasetupini. Thoba umoya emsilayona, anikuva kakho uthini? Udutyuliwe lo mjito usaphila brown aqhinga. Khirezana plastic omnyama ndeza ngokunekiriva. Ayiwanbuza ulenzani ixesha. Some danger one place, sambuyela zonke into ebezenza. Bamdubula njengenja. Ayiwanibani uzawulenza ixesha. Some danger one place, sambuyela zonke into ebezenza. Ngidanga seva sonvulene wena khwerisisa ngapha. Hayi kaloku akagqiba ungafa sokasifuna ulala singathi. Kaloku uvule tati. Kanimeni manje sanuncama. Ngoku uyabhatala okanye le ntwana iyasaka. Akhatifende brain asusliza le ntwana iyafata. Ngeke ndipha phezu kwetafile ndiphume ngeuniform apha kwam. Ngoku dibanisa niqhinga ndibhatala imali yam. Mfethu ngokuyibona uba le ntwana iyacisha intoni ungena la ingangaka. Khame ndifonele ulensi mhlawumbe ngandinike i-2 5. Ndifuna i-5 ngale job okanye niyemakhiwayo. Hello Lance. Lance. Thetha msinyane mani ungabunanazela ixesha imali. Jonga mani mfethu, nguyisikopharisa lapha ekasa ndilasi. Ubunanazela mani ubalisa amabali. Ufuna malini nini? Ufuna i-5 ngoku. Manje inyaphi le mali ninzi. Suthi nyesh man, khona noyiflasha njani inyuki yamnini. Silapha ezingawini kudibhira Scenery Park. Anizofika ngoku ndlula apha ebridge. Bamdubula njengenja. Ayiwanibani uzawulenza ixesha. Some danger one place, sambuyela zonke into ebezenza. Bamdubula njengenja. Ayiwanibani uzawulenza ixesha. Some danger one place, sambuyela zonke into ebezenza. Uthi uyaza ngale mali singaqalisa isibani. Hayi tyhini, njani kayibona imali animtrust? Hayi ke ngoku lo bra. Endivengulayon bani lapha bra zikuthena ngantouch. Ekhanivulele tibhira bra wam ndikuphethela iwine. Hey ndona bra zam nandishiya ndibethwa ngabadlali. Laka kusimbone efondini ithayifuna igazi kula trans. Bangathi ndithe hayi sichaphe ndiphela ningavani. Le ntwana uyikholanga. Akayeka ububuza fone saba ndigalela iglasi. Ekena ngulensi masingamoshini isikhathi bras. Jonga ke mfondini le mali zala amathola i-15 izawubuya i-15k ke sayithanza kayi-3. Yo lo bra. Ayifuni imali yami. Uba uyifuna imali yami utsho fondi ndihambe nayo. Hayi na choice Hotman yami enza ikhangele ebantwini. Oh, one last thing mfowethu inyuki yami zayifuna after 6 weeks again nazi le mali tibhira. Ke ngoku sifumana phi igesi eziyi-3? Bamdubula njengenja. Ayiwanibani uzawulenza ixesha. Some danger one place. MC Lion bale kunithengele i-airtime ye-5 kavota. Funa za 3 minutes ngizofonela uMakasinotsha. Eke faka msinyane *123*4#. Eke sapha phuma kwedini uvale phe emnyango. Olweni Makasinothando. Kunjani apha ekhaya? Nansithi ndiyaphila ndiyaxoka. Apha endlini ndiphilela ukhatshwa njengebhola. I'm sorry sir,
I'm in good thanks yourself. hayi nami akunceda ukhala ndiqhutywa ziimeko zokuhlala undiva ndifowuna nje ndikhangela unyana lo wakho kuphela inyanga engingasalubeka esikolweni kuthiwa uhamba nezirhalamulo. I didn't understand the words you just said. What I know is that my husband is always upset. Okay ngicela uzumxelele utata ekhaya khaziphi ithuba bazongibona. Hey, hayi man, vala lo mnyango man yer. Wangena sonyube endlinam, yaphambana. Khona uthetha nabani befoni. Principal ebetheni lo. Thena fonela wena nothi mna. Utata uyambethu mama ekhaya abantwana balala ngesinqala bekhala balala bengajanga uyini somanda utata uyambethu mama ekhaya abantwana balala ngesinqala bekhala balala bengajanga uyini somanda Again yer, thiba kusithiwa uyandibiza. Konakelephi? Khona kuthenza ufonelana nomfazi wami ungangixeleli. Ken molo taka sinothando kuhle mngevuya futhi akhondo Mfondini, ibikhona into noba yiniphi ngenivule ndagalela. ungakwenzeli noba into ephungwayo. Madoda nansi indoda igeza. Thetha lento ufuna uyithetha. hayi xolo nkosi yami akutshayela. Thetha lento ufuna uyithetha. Uyeke undikwekwa. Sungihleka man. Hey, hayi, ngicela indlela. khawumamele xhego lam yini. Yini bafondini? Fazindini, yintoni uyithethileyo ngampha la principal? yini sithanda someone dance and don't I'm calling the police tonight and call Babize, uphakishe lo mgodlo uyozakhela iposi. Hayi man, hey, sungibamba kakubi man endlini nami wena ungibani? hlala phansi thene lo sise vusa igazi Nibizwe ngibani? thina sifonelwa ngu-principal Fondini. please forgive my husband only when he's drunk he gets so rowdy kodwa namhlanje kumele simthathama yomntana esiseleni Fondini. Zapha Amandeke man ndazihambela ngokwami. ungeza nathi epolice station uyomvulela mani kwenzakalisile uyazibona uthupha icala. I wound up in a case against my husband. You can arrest him, I will defend him. With that around the bomb, let me take this call. hello bengicela uthetha nomama kasinothando. Hello. I hope zonke izinto zi-right ngu-principal lo I uthethayo. don't know why you did what you did. You don't understand what you put me in. kaloku mna ndikukhandela mna hayi le ndlela uphetheke ngayo uyafana nentyatyambo ekhulela phakathi komcobhozo ngathi ndingakuthatha ndikususe kule mbatho kugadalala bhakisha zonke iimpahla zakho namhlanje ndiyokwakhela ikhaya. Uyambethu mama ekhaya abantwana balala ngesinqala bekhala balala bengajanga uyini somanda utata bamba ha sekubulala lentwana enye yezantwana zathubula upapajiza mphaka Zanetane parafini lantwana yeqekese pendlini. yatsho yafana nalantwana yayixuthi ifoni kasisi eses umanzi lo mcinga akekho umuntu ononibole kumachisi Kameni kancinci lentwana yima fotini ungasibhidisi sakwenza umzekelo ngayo le kwekwa sikwazi tu ungayitshisi bamelwane silahlekelwe ngenxa yezilwana zishaya ipilisi heke watsho wavutha Hayini madoda sanombulala umntwanami. Yemani kunye nami lo akatshaya akaseli notywala. Anyama madoda imani ayinguye manyani. Yini madoda izanda manzi waphela umntanami sijongile ngathi sinde kule covid niphinde nina nimtshise. Endayinguye manyani oyino Oscar ndiyamazi kulele mgazana usuke kasi yabona ningabamsnoja msho angeza nenyani ingathi ngezisilayisa fast thina sithi abamlayitileyo Yazi ungambulala umuntu engenzangani njengento evileyo. ufile simbulela umuntu orongo akulethi ucela uxolo Endakunethi ucela ixolo sabe sizibizela itrongo. Thixo nje mncabanga ntoni lo mntwana madoda ningenayo nemali yesonka umsebenza ungabanga ukho sifida amasele for inyoka mani ho nangamapolisa esiza ubani ofuna uba yi-eyewitness akho umntu ufuna udonsa injiva zange abe khona nangoku umntwana esibindi sonqe wena washeka apha wabukela umntu esithi kunye nam lo shini bawukazi nguwe lo ungandixeleli uba ngu-Oscar lutshayo apha yes siyini madoda intwana endiyithembe kangaka iweske le ngomso sesingcwabeni sikapapatini siyithetha loo nto ngumkhulo wam ludutyulwe zezantwana
kangiba ndiyazi le nto imbi kangaka isehlelayo kwela khaya kodwa ke ndiyazi ubusathana kanamandla. Thula mama, thula mama, thula mama, thula, thula mama, thula mama, thula mama, thula. Mandinamkele nonke namhlanje ngegama lenkosi. Lo uleli yapha phambi kwethu ngupapa Chiwo Machimbuzi. Azazi ubazi intwana zaphi nezi zingenwe ngumtyholi. Zamdubula nje zamthathela ilaptop nefone. Abahlali balapha sandochisa umntana lapha izoloku. So sijongene nemingcwabo emibini. Mayehla ibhokisi. Asibizeni isithethi sokhula naso. Sithi vandla vandla. Mr. Masinikele kuwe mhlekazi. Mandizibulisele nam ngale mini kapapa Chiwo. Ebebathanda abantu ungakulinge mthethulweni. Hayi pheza ngoko siyanazi benijima amanqindi just nqavelele after tears thina siyanqela emagaleni masambeni magwalandini siyophindezela upapachi soze siphathwe ngabantwana thina apha elokishini akuhlanga lungahliyo man uthuthu ethuthwini thula mama thula mama Thula mama, thula, thula, thula mama, thula mama, thula mama, thula. Masamba siyazingawini siyobona bale ntwana sinoja ikavuka. Ya ndimthembi mina nalo Brenda gqibela lapho lethe engekayikhuphi. Yesafika singaphetha ngafokola sinayo nalo malalo wine. Ekseme kasemntu emnyama. Kanimeni brazin phezu komyo line. Wena tata lini uzayibhatala nini imali kamama? Hayi nomntana angamhlabi lo tata. Fakimela wena bhatala imali kanozala sakusapha naba plastic. Ya bamba napha bras masambini esikaka zina timing. Henza njani ngole time? Hey koloti nozala. Ayikoloti nozala la kaka qala imali ndayithatha. Na uyayibona izazi nobe koloti abani ligwana. Hey hallo mshito ufuna ungixelela banga time yayiphaka. Into nibeka buhlwapha nawe ingathi nyama. Kagcwalisa sithengele wine isambe sophesa ukusinoja. Uphina kakade unqabile uthena ufahlakela untwana. Asiyamnaye lo muntu ngathi sasixaka. Nijikele phaa ngasemva amane ebhedrini zenayo intwana ingathi iphefumula ngenxeba. Yes sis kanti kunjeni apha? Ningabe nayo ibani izamnceda Chief. Yayibona le ntwana itya ngemibhobho yazi nina niyoqhela. Hayi Grootman niyama kandifikanga. Ngikuvakaphi be? Xolo man Grootman nansi wine kodwa ke yena unjani? Unje njengobona nawe le bhedri incinci ayithanda kahle hle ndifuna u-24 volts. Hey man ezi bhedri zenzani? Iza le bhedri le wena yebo ukundibuza into ongazoyazi galela amayela beka phaa umani ndimgqothi kanti buya phaa kumntana phethe lo layi. Hey lo brown umuntu wayivelaphi? Hey bras ukona nilindile lapha yaqona maningajambise enye into ndiyamazi la brawa phaa ukhona la nomatshayo bras noba uyazanga sifuna u-24 volts mawukazi mane eza bhedri zesikhathi nayo yonke le nto niyifunayo kweza truck ziphanga sekhaya. Andimthembi lo mshita usilindele ntoni kwaseqala inxa kuyathanda uhlaba mani wena usasibizela intshaba. Sanamhola mhlambe sikaphuma siphethe iplasma bayalahla abantu balapha nangoku ungafika kusheka abantwana. Efundini sifuna ibhetri thina ngoku aniyifuni imali masinganeni ngaphakathi sibalalise phansi stand fast. Bakho umuntu uzamhlaba then yonke imali singayithatha. Hayi man babaphikisanga nama kukho umuntu uzamhlaba. yakho bantu apha ngathi sawubethe house to let siqomulele carpet babuye bengena next sithola ngantoni izinto sizilayisha ngale track yalapha khawulezisa singabhaqwa wena fonini andikuthembanga tu not
kudina kancinci xa ukhwerisa iyathanda undifaka awuzuthetha loo nto kapha xa siyorhaya khuphani le petri singayishiyile etruck noba singayoyikalisa akho mntu negrind omaziyo esidrayive siye kuye siyoyisika yela into le mane ngizifuna apha kule dlala mangaye kububuza yonke into le sasigxotha lantaka yathi bhira bro nansi le bheti inani ngivale msinyane yazi lentwana yangixaka namhlanje ndivuka ikhapha amagwebu khawulezisa mani lapha ejumper cape usubophulula indevu eke namhlanje uzocaca uyafu kanye yavuka galela mdithi rhabu kaloku isijojo liyeza lesubo hamba izinyawo eziphakamisa lentwana yayibona ingathi izokuwa hey iphenyo kuyam ndakhuthuza ke ndarhabhuza isifuba oy nona braz nanjonge kanina nethuba yinja mna sana apha kuba umuntu ofika iyavuka sinotsha sana umuntu besecinga ubuya sephula ekunini nalapha simane sidabalaza lo wine sokubona habe ngicinga sozophinda uvuke sana ingathi nibona umhlolo udutyulwe ngubani kakade kutheni ngokusohamba ubukholo udutyulwa ngila bra kuthiwa ngu-LV anomphosa mani lakhe kumele ngixelele ngibani uthatha intande yam intwana ezazisola sozitye kamandi imali yam rhangathi ndirhere zenzima kangaka zona zifika ngothatha wakhala kangaka zupa talk to Master Lee Hong you know I got connections from here to Hong Kong Eden Pet to Black Cat limene men uhlale nokopolo yandiyamazi usiya nguye okhupha ijude number masenegroove sikhangela usiwa inyani uzayichaza simbophelele lawe yasebrentini simyeke tutsalaza excess ukhwaza maza cima izibane imoto sayigabha apha Ezwana sakophula ongasenza umafemfoka dubula sakubula sithi slogan samachito omnye uzophuma ekhokwa dubula sakubula ezwana sakophula ongasenza umafemfoka sadumula sawudumula sivula nizasikhuthuza nganina ngcwale nina pelokishini akonqopula yesifuna uCYA imlo anda nalamali sayifuna sanokunya niyajutha thina sifike sathathi iplendwana isinoja ubulehanye lo ntwana isenze khomusha enani bantensuka nophuma sengrope we have a common enemy musla khavule sithetheni sithema njani isigaka se-drug dealers nama ndizithembi neshuba nohlalani phansi bras I mean nani yabona we have a common enemy here khwerisa uma sinoja kumele babhatale umfika lokulaa ntwana ndidubule kusota sincwadi nilahle phi hayi tiphini masambeni soyikhangela supho khame ncinge nawe kancinci uthetha soyikhangela isidumbu ngoku we have to make sure le ntwana ifile manyani ingaporhi phofu ke awuxoki sifuna ubona sigcwale ngomkhosi dubula sakubula sithi slogan samachito omnye uzophuma ekhokwa dubula sakubula ezwana sakophula ongasenza umafemfoka dubula sakubula Heke ndinifumene sigebenga imali yami nityana mankazana kudala ndisithi ndizanibhatala namhlanje ndingathi nanibhaqa Lens nguwe lo usabuso noba ucimba kuyadlalwa sisi ngicela uniphi wami ngicela sithethe ecaleni ya nami ndihloniphile le ndawo andizifuni into eziphume ecaleni kumele nibeke into etafileni madoda okanye sithethe sisendleleni esikanjani wena skim sam asikabikho semandleni ndithi kutheni brazam bengicela siphumeni siyilungiseni okay khwela napha kumemotweni zanibeke emadladleni akho ndibitheni asuthetha kuthethwa mani namhlanje ndiyanixesha sakwenzani namachisaba line phanga sesigela alatyala sasithe saltimes akayi-3 laphela liyi-30k ke ngoku nizandipushela le ngudla sukothuka mani imali yami ndiyayifuna ndinganidubula no susidubula grotman leshandisi satyhuna nathi siyafuna umunca mani noba ngumhluzi omtyhubhu kokunidila nomdevo kungenela kuphumi esana hlale nizifake ematyaleni fike nifudumeza kokwenu nithathe i-microwave eyisana hlale nizifake ematyaleni ngokunidila nomdevo kungenela kuphumi hlale nizifake ematyaleni fike nibukela imetshi yebhola nithathe i-TV edongeni Ekse, yelakhwerisi. Hayi ngibani ngolumkhwazana. Angamshishi kweletayo. Mani unike imali yeshotayo. Hayi mina nikolotu lens. Yimi lo wamsebenzelayo. Jonga ke, anabhatala imali yami nayo keep up. uLens wayebanjiwe. Ndamjiyela waqasha. Hayi man sonifaka. Khwerisi intoni uzitsala? Hey ma ntwana strong yasesinari esinkaweni. Ngibango lo. Ngo Adrian Schreiber. You can call me Ngamshishi. Yajonga sibeke phansi sinengamshishi elirikisi. Alingomshishi ke ndisibhekile. Ungacinga abantu yafonyoza. Nayazi uchayisile yonke la line unikwe nguLance.
zanika umnye line zanispanela for life Esan hlale nizifake ematyaleni fike nifudumeza kokwenu nithathe microwave Esan hlale nizifake ematyaleni ngoku nidila nomdevo kungenila kuphumi hlale nizifake ematyaleni fike nibukela imatch yebhola nithathe iTV edongeni yelo mjito uthethini anizobanjwa anizogwetya nizawutshintsha le merchandise imali yami ndizayilanda ngephela thina sifumana nto anifumani fokol kaloku nina niyaflesha mfethu wapha sizifake sasingamshishi yasibophelela wewe wonke lo bra wami ngokuzobhatala ityala engazuphela nidila nomdevo kungenila kuphumi Esan hlale nizifake ematyaleni fike nifudumeza kokwenu nithathe imicrowave Esan hlale nizifake ematyaleni ngoku nidila nomdevo kungenila kuphumi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town Your worship, this is just a bail application. My client's a breadwinner and he needs his medication. There's no clarification or justification about his actions, but look at his condition and approve his bail application. Who are you to tell me what to do in my courtroom? And you know that I'm against domestic violence and abuse. But my lord, let me finish and please take your seat. I give you a hand, now you chop off the whole arm. The accused doesn't deserve to walk out of here. My lord, if you want to talk, you wait for your turn. I'll give bail to your client only under one condition, that he doesn't drink or curse at his wife ever again. Bail is set at 6,000 rands and I'm glad. Enough said, now you both can approach the bench. My lord, I'm begging you for your mercy in this bail price. This man works at a Chisanyama, he can't afford 6K. Please, I'm begging you, sir, even 2K is too much. Cause I run this town, ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town, ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town, ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town, ngamshishi yuwajonga sawufulisa isidala indaba zedubai khame ndiyokubhayitela abalayini siyokoleka la madulasi sowulibele ngoku uba bakwenzala abahlali ne bendotshintsha iPlayStation kwenye ilight masingena apha sithenga amaqathi bambani masileqiseni mfethu sithathe sasipathi sisethela mali ngibakanela la yazilaphi xa abahlali bazayitshisa negali kamnandi nawe uyabaza abadlali imapho kwadini okanye zakuletha inkayi theni ngosokuthi isipathi sap hamba sana ungacatshazelwa ligazi Triplox le masirhaye ngoku siyokhwela iteksi hayo Trinity 6K okanye 8 mani ngashiyeki ula mshayeli sure asakwehlika kwalapha elayinini akho webrazam nanibhele njengesheleni ndiyathatha ke brazam ndiyabona sonwabile sirholile kanene la line bese ubhayitelephi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town ngamshishi ungathathi imali ngeshishi cause I run this town ngamshishi. Mr. Scriber, I need to see you in my chambers. I'll be with you now, my lord. I don't have the whole day, huh? Funding on all imali needs and izayichamisa le drug trade. Don't overwork yourself, Judge. You'll get a heart attack. Plus, the drug trade is running smooth. We can't turn back. What's done is done. We'll be smiling all the way to the back. What about the old man? Funana is a grand. Yeah, of course. He's a perfect cover for the stash. An old drunk who beats his wife. Who can ever suspect that? Let me take this call quickly. Hello? Kamshishi? Yes. Uyandiva? Yeah. Yeah, ndimo Okay. Yes, sis. Ekufika ezinye indwana apha ziphethe indonga zasinyusa ngedonga zaqoqosha kwasando xa sizibona singakwazi uzikhomba. Okay, cool. Thank you very much, Principal. I'll look into it. I promise to call you back and give you feedback. Okay, bye. That was the school principal. You know how kids can be. Ungathathi imali ngeshishi cause I run this town ngamshishi.
Skiphana mfethu thini ngamshisha ngathi utshintshela imali yangamaphepha. Awunishiya ndi-drink of stand lomjita ngoprincipal nezigele. Yo ayincilele kaka iqhubela phela. Ya misa Goodman siyakhwela. Yebo misisa bangiqhela abafuna ukhwela bathi nginxelile kodwa khabandibone ngisela. Cela umisa becaleni madoda ngifuna ukhamba unxeba. Ningayithathi imoto yami nemali yomkheshi nomadoda ngaphela. Ha bro mthina singamajita grand sinokwakhela. Hayi nami thetha nje president ngokolela. Ine-trick clip aqhali kaka ngoba besikhesa isearcher masikhulisa abantu lawe yamaphela xa bebayitrisa bathathela. Bayapho mama Esivunzane. Philani manje ngathi na unethwa. Bazali imali sipachi phone ukucwebe ndiyasifela. Hlikani ke ngoku. Bye mom. Downing. Khani phethe 20,000 entwana sifuna ukukhuthuza abantu. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Jonga ke mina ngizophelela nje ukukhuthuza zakudubula. Thula usapha lenyuko kanye kuzawunuka iholo. Sathi usibhatala imali kangamshishi nokwingxaki zethu siyazixutha hlika my brother usapha lo phone sisabathutha. Sasa kwabibi imoto grand ke le ke sibangena singamleni. Naba banye hello mndase siyakhwela. Slay Queen samasimba niyamtshalo. Sekuvala lo milomo sisapha nezo weave zonke amagcece nezo iPhone nzanibasela umlilo nwothe. Asinqum lapha esporen trains babophelele sibashiye sithatha amashiya nezonzipho sibashiye becwebile bazafunda isifunda amantombazana wahambe khwela. Noko kudala sesipana masinike ungamshishi imali yakhe mandimfonele nale airtime engadiphele zesidata. Shonga mshishi ndibuma I'm sorry, I'm shish. I'm in the middle of something. Hayi imali yakho ikhona kungazoyithatha. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe. Ungayibuzi phasi phale uvile. Sunbalisa amabali ndizawusikilwe mandlali. Close the door bayasibona sithethe imali. Sebras moje kanjani yanibona iqlapha igazi. Angabatsala imali yami qawula inzipho ngepliers. Okay ningamoshi isikhathi yami Skiphana. Mfakeni iplastic enhloko nenze straw perfume akakwazi. Ndacinga manje kanti ubusy singakubona nangomso kho ngcaki. Ewe man nangomso leqekot manyana. Efondini sayifresh kanjani lenyuku singasipani. Yo ibonile la kaka idlale ndasenda freezer lasesihamba. Ingathumela abantu le abayebulala umama ekhaya. Hayi ke ngoku lona ubanda nokuthembeka kangaka. Andade ndiyavuma ngasibulala la kaka ekhanda. Khanda zibala singayithatha phi imali yombhatala. Yes ndiyasola kanjani ke singayithathanga nalandana. Khwela sobhatele nalo mali yakho ibaliwe.